Khe taoh wo nrao nai nuh khna, jang aini sama achouh tongnai bo khe Toisa Rangjak hing ye je para mmung, bo Toisa Rangjak ni song se, tasa phaisa de ata. Daoh khe nuhmo khe phaising di, kau khe phaising di jang. Khe sisa jora le mai ya, are pho boro mai chaksung ha, chámo ni jora wo hing no samai ha. Bo ni bsero wo sisa para ni brouh soba no bai kauma rao salai ni mchu phi ou. Khe abo kauma salai ni mchumo khe tma hing khe, je bo Toisa Rangjak hing ye para mmung le khna thaoma, chini Kaubru bai khe phai yagmo no mmung tamo nching yo chini Bru para hing ye chung a samai ou. Khe are phi pho no boro para song khe Toisa Rangjak hingmo le kroi, bangma para tong tong. Khe ong ye tongmo bo panda wo, bo Toisa Rangjak hingmo ba toisa ni mmung de, tuibu ni mmung de, are khe para ni mmung de, abo no clear khe sanai bo panda wo khe ye, taoh wo jang bo, kenoi tong oro para ni, jang ata song, khe brao bai kauma sanai nai khe, poila wo ata nrao ni stingrimung, sisa sagra nrao ni mmung, akhe para mmung. O Toisa Rangjak hingmo no sanai nang na le kai. Aini stingmung khe, aini mmung khe Labaram Reang, baba YBA khe tongnai president ni mpha no ang. Khe, chini para so asol khe Toisa Rangjak no area no manang se Toisa Rangjak hing yag ou ang pho. Chini asol para le Gomonjoi para se hing yag ou, babo program chole tongmo khe chini Toisa Rangjak all ni panchayat ni mmung se bo khe. Bo khe Ekjin Sora hing yag ou. Khe taoh wo je sa narimo nrao khapai nang khna, khe jang tre khe amklau wo tong ou. Bung no pho no, jang ata no pho no bini stingrimung rao sisa lanai khe, ata nung poila wo nini stingrimung sarigra di, nini mmung tma, bsa mmung tma bo joto so. O, khakchang ha, joto nai ye tongnai, nai ye tongnai rao no. Aini mmung khe ang ri ou. Aini mmung khe bo Birendra Reang hing yag ou. Khe bsa mmung khe bo Tamsing Pha yag ou. Para khe Gomonjoi para no chung ro para, tao je chole tongmo bo, bo chi para bo. Je para no, bo. Khe Toisa Rangjak hing yagmo khe ro chini thing yo Toisa Rangjak hing yagmo khe being mang baoh ye Toisa Rangjak. Khe tre keha sungphi ou. Hing khe tma ro le Ekjin Sora pho yagphi ou. Onek brouh sapai ou. Abo ma samo, Ekjin Sora hing yagmo khe Gausoba, keha Gausoba ni mmung no khe, abo no khe Ekjin Sora no hing yag ou last simana, ajang khe Mosom para tong ou last simana, abo no khe, toisa keha, last simana ni toisa tong ou, abo toisa ni mmung no no Ekjin Sora ye ang toisa hing yag ou na. Khe abo khe nrao khna khna taoh wo. Toisa Rangjak hing yagmo khe, taoh bo Ekjin Sora hing je samo, bo khe Gausoba ni mmung. Hing khe Toisa Rangjak hingmo khe, Toisa Rangjak hing le para wang khe tom de klái. Toisa Rangjak le wang khe le kroi, bo area no je bo toisa, je Toisa Rangjak hing yo samo, yakgra yaksi bono sara bo toisa ni mmung no Toisa Rangjak hing ye. Hing khe keha toisa ni mmung se Toisa Rangjak ye no phalamo tong ou. Phalamo tong ou. Khe bo khe aro khe ake phuh wo bo toisa ni je bo tau sa ye yakgra yaksi tongnai rao. Hing khe joto ro wo chung ksung ksung tonglai chálai khe be tonglainai rao tma rao. Ro wo hing khe maiba pho mai phi ou, khuba pho mai phi ou. Hing khe arang aprang abai joto, joto maithao baoh ye, bo toisa le Rangjak song ha do hing ye baoh ye Toisa Rangjak hing mai nai ou chung bo no khe. Taoh wo nrao sa ye khnarimo khna khna. Bo Toisa Rangjak hingmo toisa wo khe athu aro pho no bari khe ye maithaomo toisa. Hing khe ake phuh ni kau no de sa tong ha, taoh wo ajkal yo pho de bodei khe de mai tong khom dong, abo le bsa kauphi bsa kauboi abo le sapai mai ya, khe abo ni bo panda bo confirmation lanai. Khe je bo nrao ni Toisa Rangjak je taoh sa thanng ou, athu a bari khe maithaomo toisa keha. Khe abo ni bo panda se chung bo no Toisa Rangjak ye ma phalai ong ye khe, boiboi so de taoh wo pho athu aro purbe ni khe maithao ye tong khomo de klái. Taoh pho maithao kho, arang apram nani sing khe jagor pho taoh pho abo current no bai rong ya khe taoh pho no tong kho. taoh pho ongkhaih rom khe, taoh pho nouhsang mphang pho phai ya mai ou khe, mai ba khuba pho mai ou khe, tuisa ranja hing ye purbe achoi achisong pha thanngmo. Abo khe sisa abo bam thesomo, sang pho thesomai pho, abo tuisa ranja no. Ang pho khe tele pocha pocha so ma hosa pho. Ang ba we bo tuisa le ranja se ong si ou hing ye ranja ruhphai tong mi kau ya. Abo abai a maimo bai se are hing ya ong se abo bo tuisa ranja hing ye abo toi mmung se. Hing khe tre lekha pora pho TCS officer rao tong ou ro. Khogen Reang hing yag nai, bung aja uttor bai no broi la ou. Khogen Reang thoi ya bung, bung video chá thanngmo se, hing khe ba pho engineer pho tong ou, doctor pho tong ou, bung tamo tui tong ou. Lekha pora pho tuisa ou, don rok no maiba khuba pho tuisa ou no. Kau boi no tai bung samo. Abo ong khe bari khe khakchang sa khe khna ou. Bo je tuisa ranja hing ye tuisa mung phamo dei no, bo tuisa wo khe athu a, akhe tre uba haba khe pho bai mai ou, mui mai ou, abo dei khe ye keha haphung tuisa mo ni bo panda wo tuisa ranja hing ye brao phai ye lalai ou. Akhe ro para khor wo lekha pora nang krung krung TCS officer ong ye tongnai rao pho no tongmo keha para se. Khe abo dei yo tre buskang rao pho no asa khe ou bo YBA ni NGO somtho bo YBA Bru Joaima Mthoh ni dei yo pho brao tre haba ka ye chini jati yo keha bakha nuhmaimo, example lamaimo khe ye brao khe ye phnuhmai wa nung ye asa ma khe ou. Khe abo ni bo panda wo taoh wo tre asuh jora kroi, abo ni bo panda wo last wo kathaohmo kau tre tha thai ni somchu phi ou. Khe bo tuisa ranja hing ye je nrao para khamo, bo ma le buktui borsi ni ching yo para khalai, abo rao le muito de tong kho? Boro khe brouh ksung ksung se ong thanng na le ne. Ksung ta chung, ksung chini achi, achi song ni mpha song khe, tre mpha song khe le chung tao chung jora bai khe ksung ba ksung douh ksung sni khe ka tong ha. Abo ong khe asuh asuh borsi le samai ya ne? Samai ya. Joto saoh muito tuiphai bimai yama jora chon sa phaima tami. Khe tre the kau sungnai, abo khe, taoh khe bo je tuisa ranja hing ye nrao samo area. Bo tuisa ranja hingmo le para khongchuh sa mai sing phi, akhe abo para rao le tma tma para mung phi, abo no sisa sakhnari ra di. Bo joto bro thanng hing khe jang jang bo, ta bo chini kho bai le, jang chini jila bai le, bo le pa no tuisa ranja hing sa khe nung pa para wo no phaimai ou. First, ro chung middle no ha tuisa ranja kchama ja. Abo khe chung Gomonjoi para no, Gomonjoi para boro khe tola salthang wo khe ba le Maithoka para tong ou, Maithoka para ni pore khe Hodomoni, Hodomoni ni pore khe Rejomoni, Rejomoni ni pore khe bo Cholaiha, Cholaiha ni pore khe Tangpaiya, Tangpaiya ni pore khe jang uttor bai thanngphi ha, uttor wo thanng khe Kothirai colony, khe Tolbaha, khe Ganga Prasad, Rangchuha, khe Baidopha. Asuh no, Baidopha, Baidopha. Chung ro wo pa ong khe 21 ta para tong ou, sapai mai ya. Para khongkholpheh ha ne? Para khongkholpheh ha, kau. Abo suh para wo se keha tuisa ranja, tuisa ranja hing ye mung phalai mi. Jepho abo, bo tuisa ranja, je bo tuisa wo kláimo para, ba bo bai sunglaimo sam sam tongnai le pa, keha area ni brouh de klái. Keha area ni brouh. Abo, jepho abo haphung tuisa mai simo. Abo chini tuisa ranja ni par nang khe abo ekjon sora hingmo tui no ha, abo sang tuisa yagmo, abo khe chini simana no tha ha. Khe bodei se tuisa ranja hingmo ni mchi yag naima khe bodei khe ye. Tuisa ranja hingmo khe keha para particular one khe snammo le kroi. Abo khe keha tuisa ni mung se. Hing khe bo tuisa ni bsing yo je klái sing ye tongnai para gbangma taoh je jang atasong sa ye khnari ha. Joma wo para khongkholpheh ha ka ou. Bo para khongkholpheh ha pa joto suh la sing ye se keha tuisa ranja hing ye brao bo area ni mung no phai ye lalai ha. Khe bodei khe no, bari si yag naima chung jora rao mai ha sing khe, tre bu simchumo bo para ni history rao no tui ye, akhe purbe mchui mchu song tong nangmo rao no sama sinai brouh kaham tong khe abo dei rao no pho sung ye khnaonaima rao bangma no tong, arpho jora kái yangmo ni bo panda wo asuh kauma salai ni jora mai ya, khe bo asuh sra ni somoi yo bo sra ni jora wo ata soi malai ye brao bai kauma ma salai ye sama chung sisouh yamo rao pho no je brao maimo ni jora wo le siri rimo ni bo panda wo bari bari khe khakchang ou. Abo ni bo panda tini ni video basuh no ongsi tong, nrao bai tre buskang wo chih malai phi nai. Khe joto aini nai ye tongnai rao no khakchangmo kau sagra di. Phung Kaham channel bo ang phaiyong no hing sinai, abo khe bini mane bini channel no joto pho subscriber khe di, like khe di, subscribe khe di. Chini sara Toisa Ranjak bo chini khong kholpheh ha. Para man brouh le joto bini Phung Kaham channel no subscriber khe ga di hing ye ma kabom no, ang khe bini channel no khakchang ha. Khe ta khe ma samchu, aini family rao no sagra di, subscriber rao no. Aini audience rao no sagra di, je channel naisao tongnai rao no khakchangmo kau samchu. Do, tini phaiyong ha ni audience je naisao tongnai rao, tma rao, no joto no subscribe khe ye ma kabom ja phi ou, like khe di, are hing mai phi ou, share khe di, joto no, je ro chini Toisa Ranjak. Bari khakchang ha. Khakchangmo no bai malai nai, tre buskang video, joto no video pai raisamo ching kha, khakchangmo kau sa ye, video boro no pai ri. Joto no khakchang ha.